عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. المشاركون الأعزاء، الحضور الكريم، طابت أوقاتكم بكل خير. يسعدنا أن نلتقي بكم في هذا الملتقى الدولي، ملتقى حمدان الدولي للتميز، والذي تنظمه مؤسسة حمدان بن راشد آل مكتوم للأداء التعليمي المتميز بهدف التواصل والتباحث بين الخبراء والمعنيين في الشأن التعليمي، وهو من الموضوعات التي تبرز أهميتها بخاصة في هذه الأزمة الصحية التي دفعت الأنظمة التعليمية إلى ابتكار أساليب جديدة وتوظيف الإمكانات المتاحة للاستمرار في أداء رسالتهم السامية. نتشرف اليوم أن نرحب بنخبة من التربويين والخبراء من مختلف دول العالم، وكذلك المشاركين المتابعين في هذا الملتقى الذي نتوقع أن يكون ثرياً في طرحه ونقاشاته وصولاً إلى رؤية تنعكس على هذا الاتجاه الأفضل للتميز التعليمي. رحبوا معي الآن بمعالي حسين إبراهيم الحمادي، وزير التربية والتعليم، رئيس مجلس أمناء المؤسسة، والذي سيتفضل بإلقاء كلمته. Ladies and gentlemen, we welcome you all to Hamdan Global Forum for Excellence, which is organized by Hamdan bin Rashid Al Maktoum for this distinguished academic performance. This forum will include various sessions and workshops in the field of excellence, presented by speakers and specialists from all over the world. But first, we will start our forum with an opening speech from His Excellency Hussein Al-Hammadi, Minister of Education, Chairman of the Board of Trustees. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الأعزاء، الحضور الكريم، يطيب لي أن نرحب بكم في الملتقى السنوي ملتقى حمدان الدولي للتميز، الذي يعكس تنظيمه عن بعد في ظل تداعيات جائحة كوفيد-19. قيمة الحلول المبتكرة وأثر استخدام التقنيات الحديثة في مواصلات العمل المتميز والإنجاز الفعال. الأخوة والأخوات، على مدى دورات جواز مؤسسة حمدان بن راشد المكتوم للأداء التعليمي المتميز، اتسم هذا الملتقى بمحتواه الثري الذي يستعرض ممارسات تعليمية متميزة لعناصر المنظومة التعليمية من طلبة ومعلمين وتربويين، حققوا ولله الحمد أعلى معايير التميز التعليمي، وهي تعد من المحاور الرئيسية التي نهتم بها ونوقن بأثرها في تسريع دمج المنظومة التعليمية في استراتيجياتنا التطويرية القائمة على الابتكار والذكاء الاصطناعي في تعزيز كفاءة الأداء التعليمي من أجل بناء مستقبل مستدام إن شاء الله. نحن في مؤسسة حمدان بن راشد آل مكتوم للأداء التعليمي المتميز حريصون أشد الحرص على ترجمة رؤى وأهداف سمو الشيخ حمدان بن راشد آل مكتوم، نائب حاكم دبي، وزير المالية، الرئيس الأعلى للمؤسسة، في دعم التعليم وتمكينه لتحقيق أعلى معدلات النمو والجودة، وذلك من خلال عدة مشروعات طموحة، مثال نموذج حمدان EFQM التعليمي، وكذلك المركز العالمي للموهبة، ومنظومة الجوائز التحفيزية، وبرامج دعم التميز واكتشاف ورعاية الموهوبين والمبتكرين، فضلاً عن المشروعات النوعية التي توفر تجارب وممارسات واقعية تسهم في بلورة بيئة تعليمية مبتكرة تلبي متطلبات الاتجاه العالمي للتعليم. نحن نعمل بتناغم كبير مع الشركاء الاستراتيجيين وخاصة وزارة التربية والتعليم، ونتعاون بشكل جيد في تبادل الخبرات والمعلومات مع المؤسسات التعليمية المرموقة إقليمياً ودولياً من أجل نظام تعليمي أمثل يفي استحقاقات المرحلة والمستقبل، ويسهم في توفير الحلول ويقدم خدمات فعالة للمجتمع المحلي والعالمي، ويمكن المتعلم من التواصل والتعاون والمشاركة في التفكير ووضع الحلول الإبداعية
بشأن القضايا العالمية الملحة مثل جودة التعليم، التنوع الثقافي، تعزيز الصحة والمساواة بين الجنسين والبيئة والسلام. بالتأكيد فإننا في هذا الملتقى عملنا على استقطاب خبراء دوليين متميزين للتحدث إليكم حول موضوعات مستجدة تهم الميدان التعليمي، وبخاصة عن تحديات التعليم في أزمة كوفيد-19 وملامح تعليم المستقبل ومحاور أخرى متصلة، والتي هي من القضايا المهمة لدى المنظمات الدولية المتخصصة مثل اليونسكو والإسكو. ونحن على يقين من أن هذه التظاهرة التعليمية التي تقدم للمجتمع أفضل الممارسات التعليمية في الأداء التعليمي المتميز ستسهم في بناء الهوية الريادية في مجتمعنا، وستترك أثرها في بناء مستقبل التعليم والتنمية المستدامة. معكم سنواصل العمل بالكفاءة المطلوبة وسنحقق غاياتنا بإذن الله. تمنياتي لكم بالتوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشكر معاليه على كلمته. وسنبدأ الآن الجلسة الأولى تحت عنوان الإنتاجية والأداء العالي في أوقات الأزمات، والذي سيقدمها السيد جميل قريشي، متخصص في طرق التفكير والسلوكيات لضمان الأداء العالي من المملكة المتحدة. فستقدم الجلسة باللغة الإنجليزية. We will start now with the first session with Mr. Jamil Qureshi. He will talk about productivity and high performance during crisis. Before we start, I would like to mention that after the speech, which will last for 30 minutes, we will have a question and answer session. So please drop your questions in the question box down below the screen. So we will make sure that we will answer all of your questions. Allow me to introduce our keynote speaker. Mr. Jamil Qureshi is one of today's foremost practitioners of performance-enhancing psychology. He has enjoyed working with rich diversity of the most talented business and sport people in the world. He has helped 6 sports people to get to #1 in the world. In 2006, he was appointed as the first ever official golf psychologist to the European Ryder Cup team. He has worked successfully with 3 English Premier football clubs and the 2009 Ashes winning cricketers. In business and industry, Mr. Jamil has worked with companies in over 21 different countries last year alone, helping teams to fulfill their potential. He has developed and delivered change and leadership programs at board level for Hewlett-Packard, Emirates Airline, Coca-Cola, and Unilever. He is a world-recognized speaker on all aspects of the psychology of performance, and he is one of only few external psychologists ever to be allowed to study astronauts on the NASA space program. Everyone, let's welcome Mr. Jamil Qureshi. Thank you very much, Marwa. That's very kind. Thank you. Good day to everyone, and assalamu alaikum. It's lovely to be here joining you. Unfortunately, I'm in London and not in the sunny Middle East somewhere. So it's nice to see you and or at least see your names alongside my computer screen. Thank you for allowing me to join you. I am a psychologist. I am a performance coach. I'm very lucky. I get to work with some very good sports teams and some very good business teams. And I guess what I do is I help people cultivate a mindset for success. So I say for us to act differently, we need to think differently. For us to create different behaviors for ourselves or different behaviors for our team members, people we manage and lead, we have to create different thinking. So the only way in which we do differently is to think differently. So I believe that the route to all sustainable success in our behaviors, becoming more productive,
dealing with a time of disruption or chaos is all dependent upon the mindset and attitude that we have for performance. So I always say to people that the idea of success is all about making the connection between two things previously unconnected. People ask me quite a lot, what is success? And I'll always say it's making the connection between two things previously unconnected. It's usually two ideas come together which enable a team to be successful or an individual to be successful as they start to share, argue and debate and build upon the idea that maybe one or both people have had. Maybe it's two people coming together, talking, arguing, debating, sharing knowledge to allow bigger and better outcomes than what we could create on our own. But success will often come from creating a connection between things which are previously unconnected. We have an opportunity to do that in our time today. Marwa was right. I'm only going to speak for 25 minutes, half an hour. I'm sure you won't want me to take up the whole hour speaking at you. I'd rather we talked. I'd rather we had a community with a purpose. That's how I like to think of these sessions. A community of people who choose to get together, maybe to make some connections which were previously unconnected, either to connect with people on this call or alternatively their ideas, their questions and answers, provocations and challenges, the way in which we share knowledge and can do so these days to create these bigger and better outcomes. And so I don't want to take up all the time talking. I would love for you to engage. And the chat bar is open, so feel free to put questions in there and we'll have half an hour or so for questions after my initial opening. And in that initial opening, I'll share some ideas with you. This year, I'm working with a number of companies to help them with their people strategies, culture and engagement, leadership in a new context, most of which is based upon high performance in a change environment. And these companies are anything from pharmaceutical companies to financial services companies on a global level. And it's been a pleasure working with them this year to help them in this time of chaos, but hopefully to see the beauty in the chaos. So how do we make the connection between things which are often unconnected? How do we allow success to take place? I think first and foremost, it is about connectivity. It is about staying connected. I don't know about you, but the more that we've been asked to stay apart, the more I've realized we need to be together. And the more connected we can become, the better. I did a lot of work with Hewlett-Packard last year, and Hewlett-Packard would often say, if Hewlett-Packard knew what Hewlett-Packard knows, we would be 3 times more successful. And it's so true of any organization or any community with a purpose. And can you imagine, there's 248 people on this call. Can you imagine if we could take what's inside your heads, place it all on one table, all the knowledge, the expertise, the experience, all the connections, take what's in your head, place it all on one table and all have access to it. Can you imagine how successful we could all become? It'd be incredible if knowledge could become a new asset class in any community or any leadership team. I honestly believe that our only sustainable competitive advantage is to learn faster and better than your competitors. How do we do that if we work in isolation? How do we do that if we remain unconnected? How do we do that if we remote work and drive our own numbers, drive our own figures, drive our own to-do list? So the only way in which we learn faster and better than our competitors, genuinely becoming more productive and impactful, is to share more with our colleagues and connections and wider touch points. To form communities and networks where knowledge can flow and become a new asset class to allow us to contextualize the chaos and disruption in which we are living. So no one person will know the answer, but the best way in which we can be productive and impactful is to share with a lot of people our thoughts and allow them to do the same with us, especially if they are diverse opinion and different opinion. So I honestly believe that companies no longer compete against companies. I see this all the time at the moment. Cross sectors. Companies no longer compete against companies. Networks compete against networks. And you're only as strong as your network. So I guess there is an internal narrative, an internal lesson for you as an individual. You only really be as strong as the connections, partnerships, and networks you can forge. But there's also an external narrative too for your organization.
be it a higher education organization or a company, whatever it might be. And you'll only really be as strong as the networks, stakeholder partnerships and networks that you can forge. And the more that you can truly partner with people, the more we can be more impactful in the world, which is changing in the way in which it is. So I believe that connectivity is the way forward. Start us off today. But let me share some psychology with you. Let me share some ideas in regard to psychology that may allow you to understand yourself, your teams, and your customers better. How we work as human beings is that we think, and then we feel, and then we act. So it's a linear thing. We think first, and then we feel something because of it, and then we act. So all our behaviors and all our actions come from how we feel, and that comes from the words and pictures in our head. So we think in words and we think in pictures. In regard to the words, we speak at a rate of 80 to 100 words a minute to ourselves almost all the time. But our minds are like soil. Whatever thought we plant will nourish and grow. This is why we need to be careful. So we think in words and pictures, makes us feel a particular way, and then we act upon it. People say to me all the time, I'd like my people to be more productive. I need my sales team to act differently. My commercial team, they need to behave differently. Do you know my customer-facing staff need to behave in a different manner? How do I get them to do it? I think the smart leader, smart manager, looking to drive change in themselves or their team members don't work on behaviors at all, but actually work on thoughts. Changing the words and pictures in people's heads, changing the words and pictures in their head to drive different feelings and different actions. If you wish to become more productive, you can tell yourself to be so. You can tell yourself to put more in your diary, work longer hours, pedal faster, trying to get more done. Work on your actions and behaviors. Or alternatively, you can change the words and pictures in your head to see things differently, feel differently about them, and then maybe act or behave differently from there. When it comes to change in an individual, when it comes to change in an organization or a team, it is the difference between commitment or compliance. If you tell people to be different, tell yourself to be different, you may be able to drive compliance, short-term authority, bit of change. And if you change words and pictures in your head or words and pictures in their head, then we can drive sustainable change, purposeful long-term change, and people start to feel differently and therefore act differently. We're always telling our people to be different. We tell our team members to be more collaborative. Does that work? No. Maybe short-term, if you're the boss, maybe for a little while. Tell our team members you should be more innovative. Come on, off you go. You've got half an hour. Go and do some innovation. Does that work? No, maybe a little bit. Who knows? Tell our children to keep their rooms tidy. Does that one work? No. Probably a lot of pain on the call now. I shouldn't have mentioned that. But we're always telling people to be different, but it doesn't work. We need people to think different, to therefore act different. So once we allow people to conjure up different thoughts in relation to the task, they may be more likely to complete upon it. There's a lovely technique which I've used with lots of sports people called act as if. And act as if is a nice technique. So it's based upon the principle that we should be now what we wish to become. So it's thinking in the present tense. So it's simply a matter of saying, if I was the most productive person in my team, how would I organize my diary this week? If I was known by everyone to be productive, if I was, we act as if. If I was known to be the most productive person in this team, who would I call to that meeting? How long would that meeting be? Who would I share the contents or output of that meeting with? How long would that phone call be tomorrow? What time would I start if I was the most productive? Once we start to think that we are number one for doing it, the best person for doing it, if we were number one, what would it look like? We were an expert, and choose to think like an expert and then decide what it would look like.
So I remember working with a golfer, and this golfer was 50th in the world. I said to him, where do you want to be? He said, I want to be number 5 in the world. I said, so if you were number 5 today, how would you spend your day today? What would you practice? What would you eat? What time would you go to bed tonight? And you could see by pretending to be 5 in the world, he got a completely different viewpoint of what he needs to do to get to number 5. So I think that if you imagine that you were the most productive person, what would you be feeling this week? What would you be seeing? What would you be hearing, looking out for? What would you be thinking? And how would you be acting if you were? And I think there's a big difference between feeling like we're productive, and so therefore, what should our behavior be, rather than writing out our to-do list. Defining success by the immediacy of our tasks, trying to get things done. When do you feel most alive? Is it when you're writing out your to-do list? No. We feel most alive when we've enabled something to happen, when we've created something, and when we've had impact, when we've made something better or bigger or bolder. So therefore, we need to be thinking more in regard to what we're seeking to achieve and create, much more than what we're seeking to do. And once we think that if I was number 1 for being productive, what would I be achieving? What would I be creating? Where would I have impact? Where would be the value for others in what I do? We can almost work backwards to make sure that we are staying on task in the way in which we define the detail that we need to commit to. I always say first things first, second things never. It's important to focus on the things that really matter. If everything is important, nothing is. And what we need to do is to understand in a changing world what it is that gives us most impact and value, where it is our energy is best placed. Oh, and by the way, people are talking about time management at the moment. And time management is not really the thing to worry about. It's more about energy management. How can we organize our energy around the tasks which need to be done? And it's a good question, seeing as we're talking about think, feel, and act, the way in which we think as human beings and therefore feel and act. There's a good question which I've often asked people to ask themselves on a daily basis. And maybe you can try it during the course of your day. If you ask yourself, given how I am feeling at the moment, what would be the next best thing to do? So sometimes when we approach our tasks, our to-do list, we'll write them out in a linear form, 1 to 10, 1 to 20. So I don't know what it would be, but we write it out in a list. But it's probably more important to sense check during the day. Given how I am feeling at the moment, what would be the next best thing to do? And choose from the list in relation to how we're feeling. And it might be that I'm demotivated and haven't got much energy at the moment. So I'll do some of the easy tasks I was leaving till later. It might be that you feel energized. And now I feel energized, I'm going to do the difficult project. I'm going to work on the tricky thing. I'm going to have those long phone calls now as I feel energized. Given how I am feeling at the moment, what would be the next best thing to do? Once we start to think like that and we sense check it, ask ourselves that question a few times during the day, maybe we'll start to think about our to-do list in a different way. And rather than simply ticking things off, maybe we'll be working backwards into what we're seeking to create and achieve, rather than what we're thinking about doing. And by the way, it's much more motivational to think about what we're seeking to achieve and create, rather than what we're seeking to avoid. Lots of people at the moment are motivated by what they don't want to happen. I don't want to lose my job, don't want to lose this account, don't want to lose this client, don't want to lose my position in the team, I don't want to lose visibility with the manager. Lots of people motivated by what they don't want to happen. I see it in business and I see it with individuals too. And so some businesses will be thinking we don't want to lose margin, we don't want to lose market share, don't want to lose income. Some individuals will be thinking personally about what they don't want to lose. But I think if you are thinking about what you don't want to lose, I think you feel nervous, which means you act upon it.
which means that you are busy writing out your to-do list and trying to complete upon it because you're trying to remain safe. Protectionism, making sure that you are getting enough done to maintain your position. Neutrality. But I think that those this year who have been motivated by what they're seeking to achieve and create, rather than what they're seeking to avoid, that have been more expansive and ambitious in the solutions that they provide for their clients, for their colleagues, for themselves. I think they're more open and sharing, more optimistic. I think they're more likely to use new technologies. And I think that we can move from transactional to transformational in the way in which we organize ourselves and organize our teams. Transactional is doing something for other people because it keeps us safe. Colleague or customer asks us for something and we provide it. And whilst we're doing that, we're safe. And I'm not going to lose. But to move from transactional to transformational, I guess that we need to ask different questions and make sure that we see ourselves on the same page as the people that we are interacting with in relation to what we are both trying to achieve in regard to the sustainably successful partnership that we're hoping to enter into. So please try not to be motivated by what you're seeking to avoid this year. It's particularly hard, but maybe think about what you are seeking to achieve. There's a nice little equation, which is E plus R equals O. E plus R equals O. The event plus the reaction equals the outcome. The event plus the reaction equals the outcome. And the event is that the lockdown will take place again when you didn't expect it to. The event is children run when you tell them to walk. The event is new technology will let you down. The event is that the markets will change, that funding will change. The event is that team members will leave you and team members will join. All of those things will happen. How we react and respond to it, our response ability determines our best outcomes and opportunities. Genuinely delivering relevant productive outcomes, becoming increasingly productive. And the reason why is that the EBIT, the event, are the incidents and accidents which push and pull us in different directions on a daily basis. But blame looks backwards and responsibility looks forwards. People who are most productive, performing at the highest levels, don't indulge themselves in blame because blame looks backwards and responsibility looks forwards, taking full accountability and ownership for driving the best outcomes and best opportunities, no matter what the circumstance or situation. And in fact, I don't even believe in circumstance or situation, and I'll tell you for why. We know of people born into privilege, people who are born into good wealth. They had good support, they had good access to opportunity, they had good guidance, they had lots of love, but some of those people died heroin addicts in prison. We know some people who were born with a physical disadvantage. They had a lack of good role models. They had a lack of love, a lack of opportunity, a lack of support, a lack of guidance. Some of those people grew up to be the most successful people who have ever walked this earth. It proves beyond doubt that attitude is more important than intelligence or facts. And all the work I've done in this area of high performance, productive outcomes, I genuinely believe that to be true. That attitude is more important than intelligence or facts. And I believe it to be even more so now. High technical expertise is no longer as valuable as it used to be. I'm sorry to tell you that, but it's true. High technical expertise is no longer as valuable as it used to be. Do you know why? Because we can Google things, that's why. So where's the differentiator between yourselves and your competition? It lies not in what you know, but how you think about what you know. I'll always say, give me I will over IQ any day. Any one of my teams, I'd rather have I will rather than IQ. Someone with a determination to think outside of circumstance and situation, use their knowledge in a way
to make different connections to create the most value at the value point. The value point may be where a customer meets your organization, or what you're seeking to achieve and create, and how it takes you on an advancement towards it. So I guess that what we need to do to create the right thoughts is to take full responsibility for productivity, productive outcomes. Try and move outside of circumstance and situation. The things at the moment which are pushing and pulling us in different directions on a daily basis. We can blame everyone and anyone for non-performance. We can blame circumstance, and we can blame governments. We can blame economic models. We can blame compliance, governance, regulatory affairs. We can blame budgets. We can blame customers. We can blame procurement, blame service level agreements. We can blame e-learning. We can blame HR. Actually, I take it back. Probably was their fault, actually. It's just a joke for the HR people on the call. But there's all sorts of areas in which we can look to blame, but really for us to be maximizing our own possibilities and opportunities, we need to be taking full responsibility. So I honestly believe that the world is not as it is, it's as we are. We do three things with all information that comes our way. We delete, we distort, and we filter. All information that comes our way. So if you read an email, you see a news item, if you have a presentation, and you'll delete, distort, and filter in accordance to what you believe is true. So whatever your viewpoint is, unfortunately, on the world, we're probably almost always wrong, but we will always prove ourselves right. That's the problem. And this is why it's a limiting factor. So our productivity and high performance is limited by what we believe to be true, not necessarily by circumstance and situation. I guarantee you now that the hardest thing that I do in business or in sport is try to convince people that the world that they are experiencing is merely a reflection of their own attitude towards it. Guarantee it's the hardest thing that I do, is that people always prove themselves right, even when they're wrong. They'll have a view of the world and then look for the evidence to support it. They'll have a view of the world and they'll always find something which proves them to be true. I knew I was right about this individual. I knew I was right about this company, about people who drive this sort of car, about these types of politicians. And we get a viewpoint and then what we do is look for the evidence to support it. And what we need to do is to be careful, because you cannot trust the future to anyone who champions the past. The future demands us to be different. Companies are good at being better. I see that all the time. Individuals are good at being better, but we're bad at being different. The same with companies. Companies are good at being better. They're bad at being different. So therefore, what we need to do is not necessarily pedal fast to drive better outcomes. Try and do more, work longer. It's really about stepping back, creating some time and space to think about what we're doing and the impact and value that we are having and creating with the energy that we use. There's never been a better time to challenge our particular opinion and belief system, the way in which we see things. There's never been a better time to challenge your colleagues on what they believe to be true, because the assumptions that this world is based upon have been challenged by COVID-19. Some things that we thought were valuable are no longer valuable. Some things that we didn't think were valuable turn out to be essential. But because the world is changing, and because our viewpoint on the world is changing, our view has to change with it too, as individuals. It is better to be disrupted from the inside than from the outside. And we need to change as fast as the world around us, becoming more open-minded and agile in how we think. So therefore, we're able to use our skills in a particular way to allow us to be successful. Excuse me. So therefore, we need to be careful of our viewpoint. 3 principles for you in my little half an hour. Let me run through it again for you. Let's become more connected. The more connected we can become, the more we can see the world for how it really is. Let's talk to more people.
And that way we know what is valuable, and we know where our time is best spent. We get a better perspective on the world in which we're living. Let's be motivated by what we're seeking to achieve, not motivated by what we're seeking to avoid. It's a way of losing energy. Let's look at energy management rather than time management, and work with ourselves in relation to what we're seeking to achieve. Let's make sure that we act differently by thinking differently. Don't go straight to behaviors. I want to behave like this. I want to act like that. Think about what that looks like and why it's useful to you. Work on the thoughts and feelings before you work on the actions and behaviors. Remember, how we see the world determines what we do. So therefore, the only way in which we create new opportunities and possibilities is by creating new perspectives. And E plus R equals O, and the event plus the reaction equals the outcome. The events, circumstance, and situation are not important. What is important is what we choose to do with it. The power of choice, which drives the best outcomes and opportunities. And by the way, just to finish, opportunities are never lost. And that's a real fallacy. Opportunities are never lost. They are simply found by someone else. Someone else who chose to think differently, someone else who chose to speak to their team members differently, mobilize their teams differently, think about their capability differently. I hope there's one word, one sentence, one idea in there which allows you to think differently. I'm going to be around for a little while longer, take your questions and answers. I think that Marwa's going to facilitate that for me. I thank you so much for your time so far. It's a pleasure to be part of the Hamdan Global Conference Forum for Excellence. I thank you so much for your time. Thank you, Mr. Jamil, for the speech. Now we can start the question and answer session. We have a list of questions in the question box. So of course, everyone can still drop their question while we are going through the questions. The first question we have from Hisham Shamir. The question is, what is the weakest link in our time management system? Yeah, so I think the weakest link in our time management system is the fact it's a time management system. So time is a human construct. We made up the idea of time. So time is something, unfortunately, and deadlines are something which cause us stress. And I think that what we need to do is to try and organize or think about time differently. So we work in two short term. So a bit like feeding a baby, where sometimes when you feed a baby, people get totally stressed that a baby hasn't had breakfast or lunch. But it's what a baby eats in a week, which is important, not what the baby eats in one sitting, in one lunch or one breakfast. So let's try and expand our timescales. Let's try and think about the course of a week rather than what we achieve in a day. And sometimes we need to take more time out to get more done. So all the best sports people and highest performance people I've ever worked with, astronauts, premiership footballers, medical teams, fighter pilots, they all build recovery into their time management. So they all build time off into their time management. We don't do that. And in business and in education, we work hard. But what's really important, and this is the flaw in our time management systems, is that we don't build our recovery. We don't go for an ice bath like the footballers go for an ice bath. And what we need to do is think about what our recovery looks like. How do we create the right balance by showing and knowing that high performance, an essential part of high performance, is taking time out and relaxing. So time management systems are poor because we become a slave to them. Taking time out is probably the biggest weakness in the time management system. We don't block time for ourselves. Thank you, Mr. Jamil. We have another question from Sharada Kinkari. I hope I pronounced the name correctly. In this disruptive and transformational age, should we have a threshold for change? How does it impact productivity, efficiency, and quality?
There is a threshold for change. There's a threshold for everything: resilience, commitment, willpower. The key to this, and it's a great question from Sharada, that the key to this is look at 1 degree of change. So if you take 2 parallel lines and you move one by 1 degree, it may not seem much at first, but there's a big difference between where you start and where you end up. So everyone is talking about transformation in a big way. Let's start doing this. Let's stop doing that. This is why New Year's resolutions fail. It's because we're trying to start things and stop things. From tomorrow, I will be different. It's really hard work. So I think what we need to do is to just move a little bit. And it's easier to change 100 things 1% than it is one thing 100%. So let's try and look at incremental change. Let's look at passionate iteration, more so than trying to do something dramatic. That's where it can be really hard work to be trying to be disruptive in that large manner. So in fact, many people who have done well this year, they haven't necessarily tried to make big change or fix weaknesses. They've actually understood their strengths and played to them. So understood what's already good about them and how can we use our strength to now leverage more success. I've actually worked with teams before in business and in sport who have actually weakened a strength by trying to strengthen a weakness. So think about it. They've actually weakened a strength by trying to strengthen a weakness. We need to be careful. Stick to our strengths and make some small changes that are manageable and that can we get good feedback on, that we can develop even further. Thank you, Mr. Jamil. The other question now we have from Mustafa Ibrahim. How do you reconcile your personal ambition and the ambition of your organization if they are not completely aligned? Oh, you have to leave them, Mustafa, I feel. So I hope your manager isn't on the call too. And but I think that yeah, it's really important to chase your passion more than your pension. It's really important that your vocation becomes your vacation. And the only way in which we have a common purpose, and think of it as 3 circles. There's a circle with you in the middle, and you have a loyalty to yourself. And if you understand why you do the things you want to do, what your purpose is, so understand your purpose. If you're allowed to share your purpose with your colleagues, because your colleagues believe in it too, and then the organization believes in it, so they allow you to do it and your colleagues to do it, then we have a common purpose, an enthusiasm and energy behind what we're trying to achieve. If you believe one thing, your colleagues believe something different, or your organization believes something different, then we are not aligned. And I think it's really hard to maximize our potential when we are not in a place where we can express ourselves fully. So I say being a good manager or being a good colleague is not seeking to impress, it's seeking to express, to be ourselves in the context of the workplace. So if you can't be yourself, it's quite hard to maximize your talent. The next question we have from Raja Shikar Atlori. I'm sorry if I pronounce it wrong. How would you make a kid feel he is better than the kid who is playing better or performing better, as dealing with kids need different skills than working with adults? Yeah. Okay. So I always say praise the activity and not the outcome, and it's really important. So when I started doing this at the beginning of the year, I was working with a hospital here, a large hospital in London, Guy's and St Thomas's. They moved an ICU, this intensive care unit, from one floor to another floor. And it takes usually 10 months to move an ICU, to move this unit. Instead of 10 months, they did it in 4 days. So now you can say, well done, that's good, and celebrate the outcome. Or you can celebrate the culture, the dynamic, which made it happen. Once you celebrate the culture, you get more sustainable success. You celebrate an outcome for a day or two. But if you can find out what allowed you to get there, the activity or culture, character, personality,
then you can have more sustainable success. Exactly the same with children. So if a child draws a picture, you can either say, this is a really good picture, well done, or it's much more meaningful and much more sustainably a good feeling if you say to the child, that picture's very good, you must have tried very hard. Or well done, you've been so creative, look what this has resulted in. So let's start to talk about activity and personality, what's allowing the outcome rather than the outcome itself. And that's the same, it's the same with children, but it's also the same in teams at the moment. So many people aren't getting great outcomes. They're working hard, but not getting great outcomes. But celebrate the activity. It makes a big difference to a team. Thank you, Mr. Jamil. The next question is from Hisham Shamir. Can we measure and evaluate our productivity? Yes, there's lots of ways in which you can do that. There's a big difference between activity and productivity. So no doubt you are busy people in busy organizations. So you've got a meeting that finishes at 10 o'clock. When does your next meeting start? 10 o'clock. And do you know what your job is in those two meetings as talented people? It's to get through them. Get through them. That's what we do with meetings. We get through them. How many times have you sat in back-to-back meetings, 2 meetings in a row, and you've sat in the meeting and thought, get these 2 out of the way, I can get on with some work. It's amazing how we don't understand the difference between activity and productivity. So there's lots of ways in which you can measure people's productivity. However, so don't just think about outcomes. Don't think about income, revenue, market share. It's really nice to ask some questions, and here's a slightly different answer for you. Nice to ask some questions based upon, what did you learn today? What did you enjoy today? And what have you discovered this week? What experiments have you tried this week? And because what we can do is that we can not just measure productivity from a financial or numerical perspective. Let's understand what people are doing to get better and further themselves and further the organization. And some of these things can't necessarily be measured, but it doesn't mean they're not important. So not everything that we count counts, but also we need to be able to involve ourselves in things which are important, but not necessarily measurable. So asking your team, next time you're on a Zoom call and you've got half an hour, spend the first 5 minutes until you say, guys, can I just do a round robin? Can I just, very quick, there's a very quick, 6 of us on the call, 20 seconds each. And what have you discovered this week? What surprised you this week? It's a really nice conversation to have. It can be motivational. We get to understand each other better. And we're also getting to understand what productivity looks like. Because someone said, what surprised me this week is that I usually take half an hour making these calls. I did them in 10 minutes because I did this. That's what surprised me. So simply by having these conversations, we can understand what productivity looks like in our business and put in the relevant measures. The next question is from Asha Alexander. Are thoughts and actions congruent for all? Do we actually do all the things we think of? Is there a gap between what we feel and how we put into action? That's a good question. Yes, it is. But there is a gap. So all of us know that broccoli is a superfood. It helps you live longer. How many of us had it raw for breakfast this morning? None of us. But, so, we all know that speeding, driving too fast is dangerous. And so we see a speed camera, we see a policeman, and we slow down. And then once we've passed the policeman, what do? We speed up. And so therefore, there is a difference between what we think, what we feel, and what we know, and what we do. So as human beings, we are experts at knowing one thing, but doing another. And you'll see it in your home all the time if you have children. So I think that what we need to do is to do our best to understand ourselves. So success will often happen through good self-awareness and personal introspection. So let's think more about what we are like, and where our energy is good, what we're good at, what we enjoy doing, where we're feeling fulfilled at the moment.
And then once we start to understand some of those things, maybe we can see some of the gaps in our intentions and some of our actions. The next question is from Hisham Shamir. How do we shift from transactional to transformational? By asking different questions. So when people talk to us, what we tend to do is we tend to nod our heads and provide them with what they want. But I think that we need to ask why more. Why do you want this? Why do you think this is important? And, why will this make your company better? And once we start to ask better questions of the world in which we are living, maybe we can create new perspectives and therefore more relevant value. So for us to be future relevant or future literate, we need to think like an outsider. And too many of us are in the business or in our own careers. This is why PayPal wasn't invented by anyone in banking. This is why Skype wasn't invented by anyone in telecommunications. This is why Spotify wasn't invented by anyone in music, because of the curse of incumbency. We all do things for so long that we get into mental tram lines. 40% of what we do as human beings is done by habit alone. And so we need to break habits. And so the only way in which we can be transformational, truly use our talents differently, obtain much more success and different outcomes and opportunities, is by not doing what we are currently doing, but explore some of the opportunities of moving outside of our current to-do list and our current habitual thinking and into a space of being more open-minded about how the world may be at the moment. So the world has changed dramatically, big changes. And so we can't just replicate what we did previously and try to transact with customers or colleagues. And what we need to do is to question whether what we did is still relevant now. That's how we become transformational. If it ain't broke, we need to break it. It's very difficult for some organizations when you say to them, hey, look, what's allowing you to be successful, you need to give up to allow you to be successful. It's very different, very difficult for some people, counterintuitive. We have an interesting question from Asha Alexander. If our thoughts are filtered and distorted, then wouldn't our actions be less than productive? Yes, they are. That's the problem. So we need to be careful of our filters and distortions. So what we believe to be true may not be. So we always filter and distort things, and we have certain customers, we believe they're going to be like this. We have certain sectors or geographies we work in, it's going to be like this. Every time I speak to the IT team, they're like this. So we have these filters and distortions. We have a view of the world. And what we need to do is challenge it. And we need to challenge it for ourselves, and we need to challenge it for our colleagues too. And we need to ask people to challenge us. So when I'm talking, please challenge me. Am I saying this because it's my opinion? Or am I saying this because I've got good evidence? And let's start to question each other differently to make sure that we are moving past the filters and distortions and into the space of truths and evidence. Thank you. We have a question from Jamil Al-Awadi. How we can change pessimistic person ideas and make him able to accept changes? Okay, that's a good one too. Get them to be motivated by what they're seeking to achieve, not motivated by what they're seeking to avoid, what they don't want to happen. But also just play the game of what if. If you get into conflict with someone, then they become more entrenched in their view. They believe what they believe even more. So don't fight them. Find common ground and work from there. Once you start to agree with someone a little bit, you're more likely to be able to change their mind. You start fighting with someone, and they go into their shell and believe what they do even more. So motivated by what they're seeking to achieve and create, find common ground and work from there, and play the game of what if. And you can say to them, look, I know you're worried about budget, but let's imagine that we had an unlimited budget. Let's just play a game for 5
minutes. Don't worry about money. Imagine that we had lots of money. And just 5 minutes, what would we do? And let's imagine we had all the time. And we haven't got 2 weeks to do this project. We've got 2 months to do the project. Let's imagine we've got 2 months. What would we do? And get them to play the game of moving outside of their blinkered thinking and just imagining, if things were different, what would I do? And sometimes it might not be different, but at least they can say, hey, look, we haven't got unlimited budget, but maybe we could do that. Just a little, that won't cost any money, so maybe we could. And or, well, we got 2 weeks, it isn't 2 months, but this would be a really good idea. And for 2 months, maybe we could make it work in 2 weeks. So get them to think outside of the current parameters which are holding them in place by playing games, gamification, play the game. Just going to play what if, that's all we're going to do. Just imagine if, and then what would you do? How would you do it? Imagine you couldn't fail. So what would you do? How would you do it? And then they get into a space where they just think a little bit more outside of current thinking. And that little bit more might be practical. They might be able to do it. And you can point that out to them. Thank you, Mr. Jamil. I think we are out of time and we have a lot of questions. So maybe we can try after the session. Let's see how we can answer all of those questions. Sorry, Salwa, I'm sorry. I put my email address there. Sure. I've seen there's so many questions that if you do want to ask a question, please feel free to email me. Sure. I'll send you an email over the next couple of weeks to answer your question. Thank you, Mr. Jamil. Thank you. بداية يطيب لي أن أمثل دولة الكويت في هذا الملتقى الرائع والذي يجمع نخبة للتباحث عن أفضل الممارسات في التعلم عن بعد. الحديث عن مبادرة معلم استثنائي، بداية قبل أن أبدأ احنا انطلقنا من المبادرة برؤية المدرسة عطاء تربوي يهدف لتعليم بناء بكادر متميز لمتعلم مبدع. حتى أنا أصل إلى أي تميز إذا لابد أن يكون عندي الركيزة الأساسية وهي المعلم المبدع. بمشاركتنا في جائزة حمدان في الدورة ال21 وحصولنا على كأس التميز في هذه المشاركة، كانت من المبادرات اللي داخل الجائزة أو ترتيب بنود الجائزة أن هناك يكون تصور مقترح من بعض الهيئة التعليمية أو من متعلمات أو من أولياء الأمور. فكما تعودنا دوما هذه التصورات المقترحة تطرحها الهيئة التعليمية. بادرت أستاذة نشوى محمود من المعلمات المتميزات والمبدعات في مدرسة فاطمة بنت اليمان بتصور مقترح بأن احنا في خلال فترة جائحة كورونا في تقريبا يعني احنا قعدنا من 24/2 كان مع العيد الوطني لدولة الكويت، وبالتالي لحد 1/9 في حضورنا للمدرسة مرة أخرى، فترة طويلة جدا. فقدمت تصور مقترح بأن احنا نقدم دورات تدريبية لتطوير الهيئة التعليمية، خصوصا ان احنا على ابواب ان هل نعود الى المدرسة كما هي في الواقع العادي كما حضورنا لها، او ان سيكون هذا التعليم عن بعد. فكان هذا الهاجس يعني عندنا احنا ككل كهيئة تعليمية وكمدارس، بان ووزارة التربية ايضا كيف سيكون العودة للمدارس تدريجيا، خصوصا بان الجائحة لا زالت موجودة ومع تزايد الاعداد. الله يحفظ الكل والجميع إن شاء الله. فهذا التصور المقترح يعني تقريبا انطلقنا فيه من شهر مايو بكيفية هذه المبادرة أن تكون والممارسة بالنسبة للمدرسة، حتى ننطلق منها إلى استفادة الكل والجميع في داخل دولة الكويت أو على مستوى الخليج العربي أو على مستوى الوطن العربي. فبالتالي هذه المبادرة هي مبادرة تطوعية مجانية أطلقتها مدرسة فاطمة بنت اليمان في دولة الكويت، حتى نمكن المشاركين من برامج تكنولوجيا التعليم واكتساب مهارات التعامل مع التعليم عن بعد واكتساب مهارات القرن ال21. يمكن أول ما ابتدينا إحنا في الممارسة أو المبادرة كان في عندنا هاجس كبير إن إحنا لازم أول شيء ننتقي اسم، هذا الاسم يكون مميز لمبادرتنا. فظلينا يمكن أنا وأستاذة نشوى نتناقش في الأسماء، شنو نسمي المبادرة، ما بين إنها هي همة ولا بين تدريب ولا بين تطوير. فقالت لي أستاذة نشوى بلوفا أنا سمعت أغنية تقول أنت استثنائي،
فاحنا على طول اخذنا ان المعلم الاستثنائي يستطيع ان يكون في كل موقف من مواقف الحياه التعليميه. فهذا المعلم الاستثنائي هو فعلا استثنائي لانه يستطيع ان يلم بكل ما يحتاج له في فتره قياسيه جدا. بمعنى ان احنا اول ما ابتدينا مع وزاره التربيه في تدريب الهيئه التعليميه مع التوجيه الفنيه على برنامج مايكروسوفت تيمز، بان جميع منتسبي وزاره التربيه من معلمين ومعلمات حرف التي يسبق الرقم المدني لاي موظف، وليس لاي موظف، لاي معلم او هيئه اشرافيه او مدير مدرسه، فيسبق الرقم المدني التي بمعنى تيتشر، فيستطيع هذا المعلم ان يكون في مايكروسوفت تيمز، او اس ويسبقه ايضا في الرقم المدني اي ستودنت يعني الطالب. فجميع متعلمي دوله الكويت وزاره التربيه وجميع معلمين ومعلمات الوزاره كلهم يستطيعون ان ينضمون الى برنامج تيمز. احنا ابتدينا في برنامج تيمز مع التوجيه الفنيه تبع وزاره التربيه من شهر اكتوبر. سبحان الله كانه في احساس للتطوير المهني تدريجيا، وتسبقنا هذه الاحداث بان احنا فعلا هذا مايكروسوفت تيمز ساعدنا على التدريب في استخدام البرامج التكنولوجيه، خصوصا ان جميع معلمي وزاره التربيه يستطيعون ان ينضمون لنا بكل سهوله، او حتى متعلمي وزاره التربيه. فبالتالي هذه الآلية من التدريب الميداني التي أخذت تقريبا من شهر مايو، حطينا الخطة العلمية التي سنستطيع أن نتمكن من خلالها في هذه المبادرة. انطلقنا بالضبط في يوم 1/6 الساعة 7:30 مساء على أساس أن احنا نبتدي في أول دوراتنا التكنولوجية. تناقشت مع أستاذة نشوى لما انعطتني في التصور المقترح إن ليش بس إحنا تكنولوجيا، أيضا يحتاج المعلم إلى أن يتمكن تربويا، خصوصا في فترة محتاج إلى التشجيع، محتاج إلى خلينا نقول أشياء تحفزه إلى الإبداع، إلى التمكن. فقلت لها أستاذة نشوى أنا كنت من الأول مسوية كتاب نقوى راي وقهوة لتعزيز الشق التربوي، بأن إحنا نتناقش حول كتاب تربوي يهدف إلى تعزيز الذات، إلى النجاح، إلى المبادرة، إلى حب العمل. فكان شق علمي تكنولوجي وشق تربوي. راح تنطلق في أستاذة نشوى في الشق التكنولوجي حتى تعطيكم بعض هذه الممارسات التي أطلقتها في خلال المبادرة، وثم ترجع لي على أساس أن احنا نتناقش في الشق التربوي، ونترك مجال إن شاء الله في الحديث عن بعض الأسئلة أو أي استفسار بالنسبة لهذه المبادرة. تفضلي أستاذة نشوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أشرف الخلق الأمين. معكم نشوى محمود، معلم رياضيات بمدرسة فاطمة بنت الإيمان المتوسطة بنات. سعيدة جدا بمشاركتي معكم اليوم بملتقى حمدان الدولي للتميز. سأبدأ الآن بعرض الخطة التشغيلية الخاصة بمبادرة معلم استثنائي. بدأنا خطة المبادرة من خلال الإعلان عنها بوسائل التواصل الاجتماعي، وكذلك من خلال الجروبات المدرسية المتنوعة، ليصل بذلك إعلان المبادرة لأكبر قدر ممكن من المعلمين والمعلمات. قمنا أيضا بحصر الاحتياجات التدريبية من خلال استبيان إلكتروني، ومن خلاله تم تصنيف الاحتياجات التدريبية للمعلمين والمعلمات وفقا لنوعها. بذلك تم إنشاء قناة لليوتيوب. من خلال هذه القناة يتم إدراج الورش الخاصة بالمبادرة لتساهم في عرض المحتوى الخاص بالورش لمن لم يتمكن من الحضور، وكذلك تكون مرجع حتى للمعلمين والمعلمات اللي قدروا يحضروا معنا تمكنهم من الرجوع إليها عند الحاجة. بدأنا أيضا بوضع جدول منظم لورش العمل اللي سيتم عرضها من خلال ورش متنوعة كما ذكرت أستاذة وفاء، ورش تكنولوجية وأيضا ورش تربوية. من أهم الورش اللي ذكرناها وبدأنا فيها مع المعلمين والمعلمات ورشة تصميم الدروس التفاعلية باستخدام موقع نيربود. موقع نيربود من أكثر المواقع اللي بتقدم مسابقات تفاعلية، استطلاعات رأي، وأهم ما يميز الموقع هو إمكانية تلقي ردود الطلاب بشكل مباشر، وبإمكان المعلم أيضاً عرضها أمام الطلاب ومناقشتها معهم. كذلك قمنا بعرض ورشة عمل مايكروسوفت تيمز، وكانت من أكثر الورش اللي كان عليها إقبال من معلمينا ومعلماتنا، حتى أنه تم عرضها لمدة 3 مرات مختلفة بناء على رغبة المعلمين والمعلمات.
أيضا ورشة تصميم كتاب تفاعلي باستخدام موقع لايف ورك شيت. الموقع بيقدم إمكانية تحويل أوراق العمل والمذكرات إلى أوراق عمل تفاعلية بيقدر فيها المعلم يكون تصحيح تلقائي للأسئلة لأوراق العمل، وبالتالي بيظهر للطالب الإجابات الصحيحة والخاطئة بشكل مباشر. كمان كان موقع مايكروسوفت سوي هو أحد أهم تطبيقات مايكروسوفت بيقدر يستخدمها المعلم لإنشاء ملف إنجاز التفاعلي أو تقارير تفاعلية، ويقدر كمان يدرب عليها طلابه لاستخدامها في إنشاء مشاريع والتعاون داخل مايكروسوفت سوي. أيضا ورشة تعلم باللعب من خلال موقع وورد وول، موقع رائع معظم معلمينا حاليا بيستخدموه لأنه من أسهل المواقع سواء للطالب أو للمعلم في الاستخدام. أيضا يوفر عدد كبير من القوالب الممتعة بتحول الحصة إلى حصة ممتعة من خلال اللعب والأنشطة والمسابقات. من أكثر الورش اللي استمتعت فيها هي ورشة تصميم أفلام كرتونية باستخدام 3 تطبيقات مختلفة، بلوتاجون وتونتاستيك وفيفا فيديو. ال3 تطبيقات أكثر ما أسعدني هو مشاركة الأبناء من أبناء المعلمين أو أولياء الأمور اللي حضروا معانا، مشاركتهم لآبائهم في إعداد الفيديوهات باستخدام هذه البرامج. أيضاً منصة ووكلت. منصة ووكلت هي منصة مجانية عالمية بتتيح إنشاء محتوى وتنظيمه والتشارك والتعاون عليه، كانت كمان من أهم الورش اللي قدمناها. كذلك آخر الورش في الموسم الأول كانت ورشة الاختبارات الإلكترونية باستخدام مايكروسوفت فورمز. قدرنا نتعاون مع المعلمين والمعلمات في تقديم أسئلة متنوعة وكيفية إعدادها باستخدام مايكروسوفت فورمز. بذلك وصل عدد المستفيدين من البرامج التدريبية خلال الموسم الأول في مبادرة معلم استثنائي 764 معلم ومعلمة. نود أن ننبه أن المعلمين والمعلمات كان من تخصصات مختلفة وكذلك من دول عربية مختلفة. في نموذج لمقتطفات من أحد ورش العمل، ورشة تصميم دروس تفاعلية باستخدام نيربود. هعرض على حضراتكم الفيديو. شوفوا معايا كده، هتظهر عندكم، انا دلوقتي بتحكم في الشرايح، هيظهر عندكم اول سؤال: رايك بورشه اليوم. في مربع في الاسفل كده هتكتب فيه رايك. انا هبقى اوريكم بعد كده الشاشه بتاعتي ان بيظهر ازاي فيها اراء الطلاب، واقدر انا اعمل لايك على الاجابه او على الاجابه اللي عجبتني. ممكن اعمل حذف كمان لو احنا بنتناقش في سؤال مثلا. تمام. أهم ما يميز مبادرة معلم استثنائي من خلال الورش العمل اللي بنقدمها هو متابعتنا للتطبيقات العملية الخاصة بالمشاركين، بمعنى أنه لا يتم إصدار شهادات مشاركة وحضور إلا للمعلمين اللي حضروا الورشة بشكل كامل وأيضا أرسلوا تطبيق عملي. الهدف من ده أننا نتأكد من تمكن المعلمين والمعلمات من المحتوى اللي تم تقديمه إليهم. فمثلا أمام حضراتكم نماذج من تطبيقات المشاركين بورشة عمل صمم كتابك التفاعلي، موقع لايف ورك شيت. ولتحقيق هذا الهدف تم إنشاء جروب على التليجرام خاص فقط بإبداعات المعلمين والمعلمات، وأطلقنا عليه جروب أبدع أنطلق. الجروب ده فقط لإرسال التطبيقات العملية ومتابعتها بشكل مستمر. هنا كمان تطبيق لأحد المشاركين، وزي ما نوهت عن ان الورشه دي كانت من اكتر الورش اللي شفنا فيها تفاعل رائع من الابناء مع المعلمين والمعلمات اللي شاركوا، ورشه تصميم افلام كرتونيه. بنلاحظ تشارك وتعاون الابناء في انشاء افلام توعويه. الفيديو اللي انا هعرضه على حضراتكم فيديو بيتكلم عن فضل ايام العشر من ذي الحجه، فخلينا نشوف الفيديو مع بعض. والفجر وليال عشر. هل تعلمون يا أحبائي عن أي شيء تتحدث هاتين الآيتين الكريمتين؟ نعم معلمتي، تتحدث عن فضل الأيام العشر الأوائل من شهر ذي الحجة. أحسنت طالبتي، إنها أيام مباركة من أفضل الأيام عند الله عز وجل، ويتضاعف فيه أجر الأعمال الصالحة في هذه الأيام.
معلمتي، عندي سؤال. ما هي الأعمال الصالحة التي يمكن فعلها في العشر الأوائل من ذي الحجة؟ سؤال رائع يا عبد الله. الأعمال الصالحة كثيرة، ومنها قيام الليل وتلاوة القرآن والصيام والتصدق على الفقراء والمساكين وزيارة الأقارب وذكر الله كسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لذلك يجب علينا أن نجتهد في الأعمال الصالحة في العشر الأوائل من ذي الحجة. زي ما حضراتكم شفتوا كده، الفيديو ده تم إنشاؤه بتطبيق بلوتاجون. تم إنشاء هذا المحتوى بتطبيق بلوتاجون، وكان في مجموعة كبيرة جدا من الفيديوهات الرائعة. يعني كان في أفلام توعوية أنشأوها المعلمين والمعلمات عن المساواة، عن فضل الأيام العشر من ذي الحجة. كمان هنا بعرض على حضراتكم نماذج من الشهادات التي حصل عليها المتدربين من موقع مايكروسوفت، وهي شهادات معتمدة بعد اجتياز الورش التدريبية. وهنا تم عرض مجتمع مايكروسوفت التعليمي وتعريف المعلمين والمعلمات بهذا المجتمع، وازاي يقدروا يدخلوا على موقع مايكروسوفت التعليمي ويستفيدوا من المحتوى الموجود فيه، ويستفيدوا من الدورات التدريبية المجانية الموجودة داخل موقع مايكروسوفت. من خلال الاستبيانات اللي كنا بنقدمها للمشاركين في نهاية كل ورشة، وأيضا من خلال الاستبيان النهائي لتقييم المبادرة، قدرنا أننا نحدد تحليل السوات لتقييم المبادرة. قدرنا من خلاله نحدد نقاط الضعف والقوة والفرص والتهديدات اللي بتواجه المبادرة. فمثلا من نقاط القوة حسب ما ذكر المشاركين: وضوح وسلاسة الشرح، سعة الصدر في استقبال الاستفسارات، التنظيم والتسجيل المسبق، لأننا واجهتنا مشكلة في ازدياد العدد من المشاركين، وده كان احيانا بيتسبب في بعض الاعطال الفنيه، فلذلك حددنا العدد وكان بتسجيل مسبق وارسال رابط المشاركه للاشخاص المسجلين فقط. مصداقيه الشهادات، لانها زي ما عرضت على حضراتكم بتصدر فقط بعد ارسال التطبيق العملي، فمن هنا الشهادات لها مصداقيه، مش فقط ان المعلم يحضر بدون الحرص على متابعه تمكنه من المحتوى المقدم. من نقاط القوة أيضا توفير فيديو مسجل بنهاية كل ورشة. يعني نهاية كل ورشة كان لازم بيكون في فيديو معد مسبقا للمعلمين والمعلمات للرجوع إليه عن المحتوى. مجانية الورش وتنوعها، وتكرار بعض الورش التي لاقت إقبال من قبل المعلمين والمعلمات. توفر مجموعة بالتليجرام للإعلان عن الورش، ومجموعة أخرى لمتابعة التطبيقات العملية للمعلمين. من نقاط القوة أيضا مشاركة عدد من المعلمين من خارج الكويت، من جمهورية مصر العربية، من الإمارات، من عمان، من السعودية، من قطر، من دول كتير جدا شاركونا المعلمين، وده قدر يسمح بانتشار فكرة المبادرة بشكل أوسع. كذلك اختلاف المراحل التعليمية ووجود طلاب، وده لاحظناه إنه في طلاب بيحضروا معانا خاصة الورش الخاصة بالكرتون أو التطبيقات اللي فيها تنظيم المحتوى. من نقاط الضعف اللي لاحظناها أحيانا عدم مناسبة بعض المواعيد، وده لاننا كنا بنحاول قدر الامكان نبعد عن المواعيد اللي فيها التزامات صباحا. كذلك تحديد العدد، يعني ده شيء يعتبر اعترض عليه بعض المعلمين والمعلمات، ان ليه بنحدد العدد، ولكن ده كان حرصا على استفاده المجموعه من المشاركين الحاضرين معنا. طول مده الورشه احيانا ضيق وقت التطبيق المتاح وعدم اتاحه استخدام المايك. من الفرص اللي وجدنا انها نقدر بها نعلن عن المبادره بشكل اوسع ونستفيد منها هو الاعلان عن المبادره. الوقت المتاح بكورونا، ففتره اللي احنا كانت في الحظر وفي فتره كورونا قدرت تمكننا من استغلال الوقت، فخلاص احنا قاعدين معظم المعلمين والمعلمات قدروا يستفيدوا من الوقت ده. مجانيه الدورات، الزام المعلمين باستخدام تطبيق تيمز، لان لما حصل توجه باستخدام تطبيق تيمز واستخدام التعليم الالكتروني، دخل المعلمين والمعلمات حابين اكتر يعرفوا عن التطبيقات اللي يقدروا يستخدموها في التعليم عن بعد. التهديدات اللي كانت بتواجهنا في المبادره: ضعف الانترنت، بعض التحديثات الخاصه بمايكروسوفت تيمز، عدم مناسبه الوقت للجميع، وده طبعا نظرا للعدد الكبير للمشاركين، عدم تمكن بعض المتدربين من استخدام الحاسب، فكان بتواجهنا احيانا مشكله انه بعض المعلمين المشاركين هو مش عارف اصلا من فين يقدر انه يكتم الصوت او ازاي يقدر يتعامل مع الجهاز ده، طبعا بس في البدايه.
وعدم التزام البعض بقوانين المبادرة زي مثلا آخر وقت لتسليم التطبيق العملي وخلافه. كذلك من ضمن المبادرات اللي قدمناها، ودي كانت موجهة بشكل أكبر للطلاب وكذلك المعلمين والمعلمات وأولياء الأمور، هو تحدي اللغات العالمي. طبعا أنا حابة أنوه أن تحدي اللغات العالمي أنا في البداية الفكرة شاركت فيها مع معلمة من الإمارات، معلمة مبدعة اسمها سما عبد الغني. عملت تحدي لغات باستخدام تطبيق ديولينجو، وكذلك مركز من مراكز اللغات في جمهورية مصر العربية. فأنا حبيت أشوف الفكرة، اطلعت على الموقع ديولينجو، دخلت على الموقع ولقيت إنه بيقدم كورسات للمعلمين لتمكنهم من استخدام الموقع بشكل كامل، وحبيت إني أطبق وأشارك الفكرة دي مع معلمين ومعلمات دولة الكويت. تحدي اللغات العالمي كان فترته من 1 أغسطس إلى 1 أكتوبر، وكان بيركز على 8 لغات: اللغة الإسبانية والألمانية والإنجليزية والإيطالية واللغة التركية والفرنسية والكورية واليابانية. اللغة الإنجليزية إحنا فتحنا ليها 3 فصول مختلفة لإتاحة فرصة أكبر من تكافؤ الفرص. يعني الأشخاص الكبار تعلمهم اللغة الإنجليزية مختلف عن الفئة العمرية من 10 أعوام إلى 15 عام، يختلف أيضاً عن الفئة العمرية من 5 أعوام إلى 9 أعوام. طبعاً تطبيق ديولينجو بيتيح التعلم الذاتي، يعني فقط المشارك بيدخل على التطبيق، بيحدد المستوى الخاص بيه، بيبدا التطبيق يحدد له ايه الكلمات اللي بيبدا ان هو يتعلمها، بيردد معاه الكلمات، فهو قائم على التعلم الذاتي. كل اللي انا كنت بعمله فقط متابعه التقدم الاسبوعي لتشجيع المشاركين. يعني بيظهر لي شيت خاص بتقدمهم الاسبوعي، مين حصل على المركز الاول الاسبوع ده، من المركز الثاني، فكنت برسل لهم ده نوع من التحفيز اسبوعيا. أيضاً من البرامج اللي قدمتها المبادرة للطلاب هو برنامج وكلة سفراء منصة وكلة للطلاب. منصة وكلة العالمية أطلقت برنامج سفراء الطلاب لمنصة وكلة، هدفه تدريب مجموعة من الطلاب على برنامج السفير لمنصة وكلة. الهدف إنه يدرب الطلاب على مهارات القرن ال21. طبعا منصة وكلة كما ذكرت هي منصة مجانية تتيح إنشاء محتوى وحفظه وتنظيمه ومشاركته من خلال الويب والتعاون مع الزملاء أو المعلمين على نفس المشروع. طبعا كله أونلاين، فبيكون حفظه سهل جدا، ما بياخدش من عندي في الجهاز أي مساحة، فده من أهم مميزات المنصة. مسابقة سفير منصة وكلة العالمية للطلاب بتستهدف الطلاب 13 عام فما فوق، بحيث ان 13 عام فما فوق هم اكثر قدره على استخدام التكنولوجيا واستخدام جهاز الكمبيوتر. بيتم طبعا تدريب الطلاب اونلاين على استخدام منصه وكلت. في 6 مهام اساسيه ومهارات اساسيه بتستهدفها منصه وكلت، وهي مهارات التنظيم والتفكير النقدي والابداع والتعاون والتواصل والمواطنه. فمثلا في مهارات التنظيم انا بدرب الطالب ازاي يقدر ينشئ محتوى على وكلت، يعرف عن نفسه، عن هواياته، عن المواد اللي بيفضلها، عن الاطعمه اللي بيفضلها، ازاي يقدر يستخدم منصه وكلت في انشاء تعريف عن نفسه. مهارات التفكير النقدي بندرب فيها الطلاب عن كيفيه تحديد موضوع معين وذكر ايجابيات وسلبيات الموضوع ده. يعني مثلا في طلاب اختاروا التعليم عن بعد في جائحه كورونا، ايه مميزات وايه عيوب هذا الامر. ده من مهارات التفكير النقدي. الابداع، قدرنا ندرب الطلاب على شيء مهم جدا، وهو كيفيه تصميم لوجو او شعار لمنصه وكلت. والطلاب هنا ابدعوا في استخدام تطبيقات مختلفه من اهمها موقع بانسي، وقدروا من خلاله يصمموا شعار لمنصه وكلت. التعاون بيكون من خلال اننا ندرب الطلاب انك مثلا انشات محتوى وحابب انك تتعاون مع زميلك في انشاء واضافه محتوى ليه، فكيفيه انشاء التعاون على منصه وكلت. وكذلك التواصل والمواطنة. دي المهارات ال6 الأساسية اللي بتستهدفها منصة وكلت للطلاب. هنا أمامكم شهادات الطلاب المجتازين لبرنامج سفراء منصة وكلت للطلاب، كانت بتاريخ 26 أغسطس 2020. بدأناها ب3 طلاب، وإن شاء الله نستكمل مع بقية الطلاب. كذلك من البرامج اللي أقامتها المبادرة هو حفل تخرج افتراضي لطالباتنا من الصف التاسع للعام الدراسي 2019-2020. لم يحالفنا الحظ للأسف مع جائحة كورونا بالاحتفال بطلابنا بالمدرسة، ولكن أقمنا إليهم حفل تخرج افتراضي. بشارككم جزء من الفيديو اللي تم عرضه في الحفل. إخواني خواتي، مشكورين على تفاعلكم في تنفيذ شرح السؤال في كتاب انتخاب الجامعة، وكلنا يعلم
بعرض على حضراتكم كمان بعض من آراء الطالبات والمعلمات وأولياء الأمور بعد حفل التخرج. كانوا سعداء جدا بالحفل وسعداء جدا بمشاركة معلماتهم في هذا الحفل الرائع. دلوقتي أنا بترك الحديث للأستاذة وفاء. يعطيك العافية أستاذة نشوى، ما قصرتي. فعلا من البرامج الرائعة جدا اللي احنا سويناها في التعلم عن بعد في الحفل الافتراضي لطالبات الصف التاسع، خصوصا في المرحلة المتوسطة. الطالبات يتخرجون عندنا من الصف التاسع إلى المرحلة الثانوية في الصف العاشر. كان يمكن احنا أول مدرسة على مستوى دولة الكويت سوت حفل التخرج عن بعد، وفعلا كان في صدى بكثير من رسائل الشكر والفرح اللي غمر الأمهات والآباء والمتعلمات، إن احنا ما نسيناهم في هذه الفترة، خصوصا مع الحظر اللي كان، سواء كان حظر جزئي أو كان حظر كلي. كان الوقت جدا يعني حزين، بحيث ان احنا انقطعنا عن متعلماتنا وعن مدارسنا بشكل مفاجئ جدا لم يخطر على بال احد. ولكن ولله الحمد الانسان المتعلم والمثقف لا يقف عند اي صدمه او عند اي مشكله تواجهه، وانما يحاول ان يتحدى وان يبرز له دور، بحيث انه يكون قادر على انه يمثل او خلينا نقول يزيح كل العقبات التي تواجهه. بالنسبه للشق التكنولوجي اللي تكلمت عنه استاذه نشوى محمود، كونها مشرف للمبادره في البرامج التكنولوجيه، كانت يعني رائعه جدا الورش اللي احنا التقينا فيها كثير من المعلمين والمعلمات. يمكن في قناه التليجرام وصل العدد متابعينا الى 823 متابع ومتابعه، بحيث انهم ينضمون للاستفاده على اي وقت. الفيديوهات موجوده، الروابط خلينا نقول اليوتيوب موجود ايضا، كلمات الشكر، شهادات التقدير، وخصوصا ان اي شهاده لا يستطيع ان يحصل عليها اي معلم او معلمه الا من خلال ممارسته لهذه البرامج التكنولوجيه واجتيازه لهذه البرامج، ومن ثم يحصل على هذه الشهادات. بعد الشق التكنولوجي نرجع الى الشق التربوي، وهو في كتاب نقوى راي وقهوه. دائما متعارف عليه بان الذي يقرا اي كتاب يشعر بجميل القراءه حين يحتسي فنجان من القهوه. فاحنا كنا واحنا مبادرين في هذه الورشه، كان الكل يشرب قهوته وهو في بيته بمتابعته لنا من خلال اللابتوب او بالايباد او بالتليفون في اوقات نحددها بحيث تتناسب، مثل ما قالت استاذه نشوى، يمكن من بعض عوامل الضغط ان عدم مناسبه الوقت الكافي لكل شخص يحاول ان ينضم لنا. فحاولنا مره نخلي العصر، مره نخلي في الليل بدري بعد صلاه العشاء، مره بعد صلاه المغرب، مره بعد في الساعه 10، على اساس ان الكل يحاول انه يكون متواجد، وخصوصا ان في التليجرام حتى اللي ما يقدر يستطيع ان يرجع الى الفيديو واليوتيوب المختص في اي ورشه احنا طرحناها. دائما نشوف ان المعلمين للاسف ليس لديهم اي وقت للقراءه والتثقيف والمتابعه خلينا نقول التربويه لما يعزز الذات ويعزز الدور المهني، وبالتالي يستطيع ان يحصل على كلمات ايجابيه، خصوصا مع الوضع اللي موجود وخلينا نقول الحزن الذي خيم على اغلبيه مدارسنا، بان اعوذ بالله ان هذا الوباء انتشر وهو قريب من الموت للكل والجميع، ولكن الله سبحانه وتعالى حافظنا من كل شر، خصوصا بالاحترازات والشروط والامنيه والصحيه اللي احنا اتبعناها ولله الحمد. يمكن انا في ورشه كتاب نقوى اي انتقيت اي كتاب يستطيع ان يعزز دور المعلم، بانه يخفف من التوتر الذي يشعر به المعلم، من الضغط الذي مارسه بخلال فتره التدريب، خصوصا ان معلمي المرحله الثانويه للانتهاء من الصف الثاني عشر كانوا يواجهون مع اداراتهم المدرسيه ضغط كبير جدا بعدم قدره الميدان على معرفه ماذا تريد وزاره التربيه من هؤلاء المتعلمين والمعلمين واولياء الامور، وخصوصا طلبه الخريجين في الصف الثاني عشر المقبلين على الجامعات، سواء كان جامعات خارج الكويت او جامعات داخل الكويت او كليات التربيه وكليات اللي سينضم لها المتعلمين. فبالتالي لقينا ان هذا التوتر وهذا الضغط
يحتاج منا إلى أن نعززه في هذا الكتاب الذي ننتقيه من خلال كتب كثيرة جدا لامست تعزيز الذات، مثل كتاب لكل أستاذة نبيلة الغيمشي، وأيضا دعهم يتذمرون. أيضا لدينا كتاب فن الكلام وقدرة المعلمين على التحاور مع المتعلمين حتى يستطيعون أن يحصلوا على نقول مفاهيم لغوية تساعد في قدرتهم على احترام المتعلمين لهؤلاء المعلمين وتعزيز دورهم. أيضا فهم الآخرين، لابد أن أنا حتى أفهم الآخرين إذا لابد أن أنا أطلع على شخصيات مختلفة وأتعرف على هؤلاء الشخصيات حتى أستطيع أن أنا أتعامل مع هؤلاء الآخرين، حتى أكون أصل إلى درجة النجاح ودرجة الرضا الذي أسعى له، سواء كان من خلال وظيفتي أو مهنتي في وزارة التربية، أو حتى أنا كأولي أمر أستطيع أن أوازن بين البيت وبين المدرسة، بين الوظيفة وبين أمور الاجتماعية المختلفة. فمن هذه الكتب أيضا كانت كتاب إذا كانت الحياة لعبة فهذه قوانينها للكاتبة شيري سكوت كارتر، كان من أروع الكتب أيضا والذي لاقى استحسان كثير جدا. لازلنا مثل ما قالت أستاذة نشوى إحنا في الموسم الأول الذي انتهينا منه، وقيمنا العمل في المبادرة تقييم ومحصنا كل الإيجابيات والسلبيات حتى نتلافاها في الموسم الثاني. أستاذة نشوى ابتدت من أمس في الموسم الثاني في أول ورشة تدريبية لها ما شاء الله تبارك الرحمن، وأنا في كتاب نقوى راي وقهوة إن شاء الله يوم الأربعاء عندي مستقبليات تربوية للدور المتغير للمعلم. يمكن من ساعة في الشات كانوا يسألون طريقة وآلية الانضمام لمبادرة معلم استثنائي، راح تتكلم عنها أستاذة نشوى بعد شوي، كيفية الانضمام. وإذا ما استطعتوا أن تنضمون معنا في اللايف في وقت الورشة تستطيعون أن تنضموا إلى قناة تيليجرام مبادرة معلم استثنائي، تجدون فيها كل ما يهم المعلم، متعلم، ولي أمر، أي شخص من الدورات والورش التي احنا طرحناها. منطلق مبادرتنا أن يكون للمعلم دور في تدعيم خطط التعلم وتوجيهها في أثناء عملية التعلم، وننتقل من فكرة التعليم الموجه مثل ما كان في التعليم التقليدي إلى أن احنا نركز إلى فكرة التعلم الذاتي وقدرة المتعلم على أنه هو يستطيع أن يبذل الدور والجهد المطلوب منه. ويمكن احنا في برنامج مايكروسوفت مع بدايتنا في تاريخ 1 سبتمبر اللي هي رجوعنا للمدارس ورجوع متعلمينا معنا أونلاين، استطعنا أن فعلا نشعر بحرص المتعلمين وأولياء الأمور على الاستجابة لهذه خلينا نقول لهذا التعلم عن بعد، بأن المتعلم لقينا في أريحية بأنه موجود في البيت، يتواصل مع المعلم، يتواصل خلينا نقول بالإنترنت أقوى في داخل البيت مثلا، حرصه على أن سلامته وصحته في مكان عن منعا للاختلاط. فما شعرنا أن فعلا المتعلمين في عندهم صعوبة، بالعكس يمكن لأن إحنا من أوائل المدارس اللي دربنا متعلمينا ومعلمينا على مدى 5 أيام من قبل لا نباشر في الدوام المدرسي ل 650 متعلم و650 ولي أمر، بالإضافة إلى الهيئة التعليمية والهيئة الإدارية بما لا يقل عن 150 منتسب لمدرسة فاطمة بنت اليمان. فبالتالي هذه الأشياء اللي احنا تلافينا فيها الصعوبة، ما وجدنا أي صعوبة في أن متعلماتنا ينضموا لنا في خلال الفترة الدراسية المدرسية الحين اللي احنا موجودين فيها، ويمكن قاعد يتواصلون مع معلمينهم والمتعلمات أو معلماتهم بالحصول على الواجبات بالصعوبة، خصوصا أن مدير المدرسة، المدير المساعد، رئيس القسم أيضا يستطيعون أن يكونون في الصف الافتراضي مع المعلم والمتعلم لأي مشكلة قد يطرحها ولي الأمر أو حتى المتعلم. هذه بعض الأشياء اللي احنا حبينا نبين لكم إياها في مبادرتنا، بالإضافة إلى بعض المفارقات السعيدة جدا التي استمتعنا فيها في خلال فترة جائحة كورونا. ما حسينا بأي ملل معاهم، بالعكس أنا وايد سعيد جدا. يمكن الأستاذة نشوى تأيدني بأن المعلمات المرحلة الثانوية ومعلمين المرحلة الثانوية في 12 اللي ابتدوا من تاريخ 4 أغسطس شاركونا في كل
جهودهم اللي هم تحصلوا فيها من الدورات التدريبيه، بان حضرنا معاهم في حصصهم، وكانت من اروع ما يكون في تفعيل هذه المبادره من البرامج التكنولوجيه اللي خذوها. وفعلا كان هذا الوقع على موجهينهم وعلى رؤساء اقسامهم ومتعلمينهم بالفرح خلينا نقول النشاط في داخل الحصه الدراسيه. هذه بعض الاشياء اللي احنا يمكن طرحناها في مبادره معلم استثنائي. يمكن من المفارقات الجميله ان في ورشه من الورش كان عندنا 420 معلم ومعلمه، لدرجه ان الاستاذه نشوى تضحك، لدرجه ان احنا قلنا نخلط الميكروفون شلون نسكره عشان لا الكل يشارك. وبالتالي قننا في الاستبيانات من ان الاستفاده تكون باول مشاركين، يمكن اول 100 مشارك او 50 مشارك، حتى تكون فعلا الاستفاده من هذه الورش بالشكل المطلوب. فلما قننا فعلا لقينا ان احنا في موسمنا الثاني ان شاء الله، من خلال الاستبانات ومن خلال الطرح الاراء ومن خلال الصعوبات التي واجهت بعض المعلمين والمتعلمين، ان احنا ان شاء الله راح نتلافى في الموسم الثاني في خلال الايام القادمه مع برامج جديده، كتب ايضا منتقاه جديده، ونتامل ان شاء الله استفادتكم بهذه المبادره. استاذه نشوى، اذا تحبين تتكلمين اي شيء؟ بشكر كل المعلمين والمعلمات اللي حاضرين النهارده ان شاء الله معانا الملتقى، وسعيده جدا بحضور حضراتكم. لو في حد بيسال عن الانضمام للمبادره، الانضمام مبادره من خلال قناه التليجرام، وفيها انا بنزل الاعلان الخاص بالورشه ورابط التسجيل للورشه، وبعدها برسل لحضراتكم ايميل بالحضور. فبس دي كل المتطلبات، الانضمام لقناه التليجرام للمتابعه. يعطيك العافيه. اذا في اي احد حاب يسال عن اي شيء او يعني حاب انه هو يستفسر، احنا ان شاء الله معاكم. اتوقع ان في كويستشنير هني. تفضلي استاذه سلمى. طبعا نشكر الأستاذة وفاء والأستاذة نشوى على هذه الورشة المثرية ونقل المعرفة وخبراتهم من دولة الكويت. مبادرة متميزة، نتمنى لهم التوفيق. أول شيء أحب أذكر الحضور بأهمية تقييم الورشة للحصول على شهادات المشاركة. وننتقل الحين لفقرة الأسئلة. وردتنا بعض الأسئلة من الجمهور، وإن شاء الله الأستاذة نشوى والأستاذة وفاء بيجاوبونكم عليها. السؤال اللي تكرر كذا مرة، كيف يقدرون يشاركون في البرنامج في مبادرة التعلم الاستثنائي؟ أنا ممكن لو أمكن أن أنا أرسل لهم رابط أو القناة الخاصة بالتليجرام، من خلالها بيقدروا يطلعوا على الإعلانات الخاصة بالورش وروابط التسجيل. أستاذة نشوى، لو بس تقدرين تنسخين رابط التليجرام في خانة الأسئلة والأجوبة عشان يقدرون ينضمون لكم في البرنامج. طبعا عندنا سؤال ثاني. هي معلمة في دولة الإمارات العربية المتحدة، تقول أنا معلمة في دولة الإمارات ونستعمل جوجل سويتس. هل في تدريبات حولها؟ عندكم أي فكرة؟ احنا في المبادرة الخاصة بينا ركزنا على مايكروسوفت تيمز أكتر، لأن هو البرنامج الرسمي المستخدم من خلال وزارة التربية. فالحقيقة ما جربناش لا المعلمين والمعلمات على أي برامج أخرى غير مايكروسوفت تيمز في اللي يخص التواصل مع المعلم والطالب، فقط مايكروسوفت تيمز. أستاذة نشوى، بس لو تقدرين تضيفين رابط التليجرام. الرابط حالا. شكرا. لو طلع على هذا موجود اللي يحب انه هو
يشارك فيه. اوكي حاضر. أستاذة وفاء، وصلنا سؤال: هل ستستمر هذه المبادرة إلى ما بعد الفترة الراهنة أم سيتم تطويرها أو اختيار مسار آخر؟ من طبعا احنا مثل ما قلت استاذة سلمى، يعني احنا قومنا، يعني احنا اي عمل ناجح لابد انه من تقويم خطته. ففي البدايه احنا لما قومنا عدلنا من مواطن الضعف اللي عندنا والتهديدات اللي كانت موجوده بالنسبه لي ان هي قاعد تضعف من المبادره، حاولنا ان احنا نعدل فيها ونعزز ان شاء الله. الموسم الثاني راح يكون في اضافات، طبعا راح يكون في معلمين راح يشاركون معنا ان شاء الله بخبراتهم التكنولوجيه بزياده اكثر لاستفاده الكل والجميع، على اساس يكون مو بس يعني استاذه نشوى او استاذه وفاء في المبادره، لان احنا مثل ما قلنا ان اي احد يقدم لنا تصور مقترح ونقتنع فيه في اهميه لاي شخص راح يشارك معنا، احنا نقبل هذا التصور المقترح، وحياها الله اي احد يكون عنده اضافه للمبادره او مقترحات. شكرا أستاذة وفاء. وفي سؤال من الأستاذة فاتن تقول: جزاكم الله خير، ويقترحون أن يكون في انفوجرافيك يلخص المبادرة من باب نشر المعرفة، إذا ممكن مثلا تحطونه في رابط التليجرام. إن شاء الله موجود. في سؤال كأنه يقول أنتم في المبادرة فزتوا في جائزة حمدان أو شيء. أنا في جائزة حمدان لما فزنا في الدورة ال21 أنا كنت مشاركة في كتاب نقوة راي وقهوة في السي في اللي كان أنا شاركت فيه كمدير مدرسة للإدارة المدرسية المتميزة. فأنا هذا الكتاب نقوة راي وقهوة من 2017 أنا عندي هذه الورشة في مع معلماتي في المدرسة، نقعد ما بين الحصص اللي نحس إن في فراغ أو فرصة، أقعد أنا ومعي قهوتي والمعلمات الفاضية منهم تقدر إنها تشارك كانت معنا في إن إحنا ننتقي كتاب ونتناقش فيه لأهميته وكيفية تطبيقه على أرض الواقع. ففعلا أنا مشاركة في كتاب نقوة راي وقهوة في جائزة حمدان في الدورة ال21 في السي في المختص في مدير المدرسة. شكرا أستاذة وفاء. في سؤال من بدور تقول: هل تقبلون معلمات من خارج الكويت؟ اكيد طبعا، احنا في معلمين ومعلمات شاركوا معنا من جمهوريه مصر العربيه، من الامارات، من عمان، من قطر، حتى من فلسطين. فلا احنا بنقبل مشاركات من تعليم حكومي او خاص من مختلف الدول العربيه ومن مختلف التخصصات. شكرا أستاذة نشوى. في سؤال من موزة: هل جميع المدارس حاليا تطبق التعليم الافتراضي باستخدام مايكروسوفت تيمز في الكويت؟ في الكويت هو البرنامج الرسمي، مايكروسوفت تيمز هو البرنامج الرسمي اللي بنتعامل فيه مع الطلاب وما بين الطلاب والمعلمين، فهو البرنامج الوحيد المطبق رسميا في وزارة التربية فعلا. أستاذة سلمى في سؤالين قلتي في الإيميل، كان في سؤالين في الإيميل. هي في سؤال انطرح اللي هو: كيف أرضي جميع الأطراف من رؤساء وأولياء أمور وطالبات؟ طبعا أول شيء رؤساء أستاذة سلمى المفروض أن إحنا يعني أي إدارة مدرسية لا تستطيع أن تخرج عن المنطقة التعليمية، والمنطقة التعليمية تابع لها في وزارة التربية. فبداية أي مشروع لابد أن احنا نرفعه لمراقب المرحلة، خصوصا في المرحلة المتوسطة. فالحمد لله دائما نلاقي قبول لأن في أهداف لهذا البرنامج، فبالتالي من الأهداف اللي واضحة لأي شخص مسؤول يستطيع أن يقبل بالبرامج اللي احنا نقدمها. هذا بالنسبة للمسؤولين. أما بالنسبة لأولياء الأمور مثل ما قلنا احنا في رؤية المدرسة بأن أنا حتى أحصل على متعلم مبدع إذا لابد يكون عندي كادر متميز. يمكن هذه النقطة نوضحها احنا بالنسبة لنا كمدرسة فاطمة بنت اليمان من المدارس ولله الحمد عليها إقبال شديد في اللامانع بأن متعلمات المرحلة ينتسبون إلى مدرسة فاطمة بنت اليمان، لدرجة أن أنا هالسنة خلصت دفترين لا مانع حتى أقبل متعلمات من مناطق ثانية ومن مدارس أخرى. فولله الحمد يعني هذا أيضا يلاقي قبول من أولياء الأمور،
خصوصا ان احنا في انستغرامنا تقريبا وصلنا الى 8500 متابع على انستغرام المدرسه، فبالتالي كل ولي امر يحرص على انه قبل لا يدخل عياله في اي مدرسه يتابع انشطتها ويتابع المعلمين وجهودهم في داخل المدرسه، فيحرص على انه هو يشارك. فاذا انا استطيع ان ارضي المسؤول وارضي الولي الامر وارضي المتعلم من خلال البرامج المختلفه التي يشارك فيها. شكرا أستاذة وفاء. عندنا سؤال تكرر للأستاذة نشوى، لو ممكن بس تعيدين أسماء البرامج اللي ذكرتيها عشان نعمم الفائدة. موقع نيربود، أنا واقفة دلوقتي عند الشريحة الخاصة بالمواقع. موقع نيربود، مايكروسوفت تيمز، لايف وورك شيت، مايكروسوفت سواي، وورد وول، بلوتاجون وتونتاستيك وفيفا فيديو خاصة بالأفلام الكرتونية، ومنصة ووكلت ومايكروسوفت فورمز. اللي بينضم داخل قناة التليجرام أنا كمان منزلة فيها رابط قناة اليوتيوب اللي فيها كل الشروحات الخاصة بالمواقع اللي أنا ذكرتها. شكرا أستاذة وفاء. طبعا أحب أذكر الحضور أن بتحصلون رابط الورشة بالكامل على قناة تميز إذا بغيتوا ترجعون لها وبغيتوا تطلعون على المعلومات مرة ثانية. في سؤال اللي يقول: ما هي أهم أدوات القياس التي تم الاعتماد عليها لقياس أثر نجاح المبادرة خلال هذه الفترة؟ احنا اعتمدنا على الاستبيانات، من أكثر الأشياء اللي اعتمدنا عليها الاستبيانات زائد التطبيقات العملية. الاستبيان كان بيوضح لنا، لأن كان في خانة للملاحظات والمقترحات والتقييم وقت المبادرة والمحتوى وتمكن المدرب، وأيضا من خلال التطبيقات العملية خلاف الملاحظة. يعني لما معلمة تعمل لي دعوة إن احنا نحضر لها ورشة أو درس نموذجي نستخدمها في بعض التطبيقات اللي احنا شرحناها في المبادرة الخاصة بينا، فده في حد ذاته نجاح للمبادرة. فده حصل مع اكثر من معلمه. وكمان اننا بنشوف يعني حتى مش شرط انها بتبعت لي دعوه لحضور ورشه العمل او لحضور الدرس النموذجي الخاص بيها، كمان في معلمين ومعلمات بيبعتوا لي نموذج من اعمالهم ومن تطبيقاتهم العمليه. في معلمين ومعلمات هم بقوا بعد ما اتدربوا معانا بداوا هم يقدموا ورش عن نفس البرامج، فبالتالي البرامج بتوصل لعدد اكبر والشريحه اكبر من المعلمين والمعلمات، فبتعم الفايده. فكل دي من المقاييس اللي نقدر بيها نحدد نجاح المبادرة. أستاذة سلمى، يمكن من المفارقات الجميلة أستاذة نشوى لما تحدد العدد وتكتفي بالتسجيل فما يقدروا يدخلون بعدين عشان يسجلون. ففي بعض المعلمات يعرفون رقم تليفوني وعلى الواتساب: الله يخليك ابو وفاء كلمي نشوى تضيفنا، كلمي نشوى تسجلنا، لأنه ما لحقنا نسجل. فطبعا أنا شوي واسطة، معلمات شوي صديقاتي أحبهم، فأتمنى أنهم يعني يشاركون ويستفيدون. فكنت اقول لها وابعث لها ان هي ما لحقوا انهم يسجلون، ففعلا كانت تضيف العدد زياده. او لما نحن كنا عند المايكروسوفت طبعا انا وياها كملاك، فبالتالي شو تسوي؟ هي طبعا قاعد تشرح، فهي لا هي ما تدري، فانا كل واحد بالانتظار دخلته معاي على طول في الورشه، فتقول اتفاجئ ابو وفاء انا كنت محدده 100 شلون صاروا 150؟ قلت لها ما لك شغل، ترى انا مدخلتهم من وراك. نقعد نضحك. يعني فعلا في بعض المفارقات اللي صارت يعني معنا في وقت الورش جدا يعني احيانا مضحكه، لدرجه ان اول ما ابتدينا في برنامج مايكروسوفت تيمز ما كانوا يعرفون المعلمين والمعلمات ان لما يخلصون لازم يسوون ليف من البرنامج. فتخيلي اللي يخلص يسكر والميكروفون يظل شغال، وبعدين معلمين يدخلون علينا او معلمات: ابله نشوى لحقي ترى ما حد سكر الميكروفون. ففي اصوات، واللي الزوج والزوجه، واللي قاعد يسوون العشاء، واللي يعني اشياء مضحكه جدا، لدرجه ان يعني بداياتنا كانت حيل بسيطه، فلحد ما تمكنا ولله الحمد الحين صرنا حرفنه. فكل يوم ندخل بالتيمز، يعني انا بالنسبه لي كمالك ل 96 فصل عندي في داخل المدرسه بعدد 24 فصل على 12 معلمه، فبالتالي يكون في 4 حصص. فأنا كل يوم مستمتعة جدا إن باللابتوب أفتح كل فصول المدرسة من الحصة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، وأي معلمة أو أي فصل يعجبني أستطيع إن أنا أنضم له وأتابع معاها العرض وشرح الحصة كامل
بمجرد ان انا ادوس زرار انضمام استطيع ان انا اشارك معاهم. اذا ابي اتكلم ارحب في المتعلمات، او اذا كان في عندهم اي لا سمح الله مشكله او اي شيء، او ان انا طبعا اخلي الميكروفون ميوت بحيث ان انا اتابع كزياره من مدير مدرسه الى معلمين في داخل الفصول الدراسيه. طبعا استاذه وفاء، الاقبال الكبير على البرنامج دليل على نجاحه ما شاء الله. ولله الحمد. نتمنى لكم طبعا من نجاح الى نجاح واستمرار هذه المبادره المتميزه في الواقع. طبعا في سؤال ورد، اذا في ورش خاصه للطلاب ممكن يشاركون فيها، ولا البرنامج يستهدف المعلمين فقط؟ لا، احنا عندنا البرامج الخاصه بالطلاب هو سفير طلاب منصه ووكلت، فده خاص بالطلاب فقط. يعني حتى هو من منصه ووكلت هو خاص فقط بالتدريب للطلاب، فده يقدر يشارك فيه الطلاب سواء من الكويت او خارجها. شكرا استاذه نشوى. وشكرا استاذه وفاء، بصراحه ورشه مثريه ومبادره متميزه. نشكركم على حضوركم معنا وتواجدكم لنقل خبراتكم وتجربتكم الناجحه ما شاء الله. طبعا أحب أذكر الجمهور أن في حال في أي أسئلة ثانية يقدرون يطرشونها على info@ha.ae. نستقبل جميع أسئلتكم الثانية على هذا الإيميل، وإن شاء الله أستاذة وفاء والأستاذة نشوى ما بيقصرون وبيجاوبونكم. احنا حتى أستاذة سلمى يعني احنا الانستغرام عندنا شغال يعني بأسامينا، أو بالنسبة للتويتر أنا لي أيضا، حتى قناة مبادرة معلم استثنائي، أو حتى قناة مدرسة فاطمة بنت اليمان، نطرح فيها الكثير من أوراق العمل والأنشطة والمسابقات المسلية للمتعلمات، بحيث إن دائما إن احنا نحاول إن احنا نكون سباقين في إن احنا نكون كمدرسة. ولله الحمد لما فزنا في جائزة حمدان في الدورة ال21 كنا بمختلف الأنشطة اللي احنا نسويها فعلا على أرض الواقع وليس من أجل جائزة، ولله الحمد. فبالتالي احنا بس نقول وننقل شكر دولة الكويت ان انتم سمحتوا لنا بان احنا نعرض هذه التجربة البسيطة. وانا طبعا اشكر استاذ نشوى محمود على تميزها، خصوصا ان هي حصلت على خبير مايكروسوفت بعد الدورات اللي شرحتها للمعلمين والمتعلمين. ففعلا كل انسان يستطيع ان يكون مبدع ويستطيع ان يلم بادائه وانجازه. انا دائما ارحب في أي مبادرة لأي معلم في داخل المدرسة، فبالتالي ما يتوقف حصر عند شخص معين، وإنما الجهود مبذولة من الكل والجميع. أي إنسان عنده أي مبادرة يستطيع أن هو يقدمها لنا كتصور مقترح، وإحنا نشوف مدى استفادة المدرسة من معلمين ومتعلمين وأولياء أمور، فبالتالي إن إحنا نطرحها. شكرا من القلب لملتقى حمدان الدولي للتميز. شكرا لدولة الإمارات على سبقها دائما وحرصها على ان هي تكون في مصاف الدول التي تساعد وتبرز دور الدول الخليجيه او الدول العربيه، او حتى على مستوى العالم من دول مثل ما شفنا ما شاء الله في امريكا وفي بريطانيا الى اخره من تجارب ناجحه تساعد في الميدان ونقل الاراء منا والى الاخرين. الف شكر لكم، الف شكر لك استاذه سلمى، ما قصرتي على التقديم والعرض. يعطيك العافيه ابو وفاء على تشجيعك المستمر لينا، وشكرا جدا للقائمين على ملتقى حمدان الدولي للتميز، وشكرا لحضراتكم على استضافتنا، وشكرا لكل المشاركين على حسن استماعهم لنا. شكرا لكم. وطبعا أحب أذكر الحضور الكرام أن فعاليات ملتقى حمدان للتميز مستمرة إلى يوم الخميس. نتمنى مشاركتكم معنا في الورش القادمة والجلسات القادمة إن شاء الله. شكرا لكم. يعطيكم العافية.